Bueno, amigos, miren, que estamos bien contentos. Miren lo que nació ayer, miren qué belleza de pollina, qué linda esta burrita. Allá pueden ver, ahí está la mamá, ve. Por favor, camarógrafo, y está Bitcoin, el hermano también allá, que lo tenemos atrás del cerco. Y pues estamos bien contentos, estamos viendo qué nombre ponerle. En las redes sociales he puesto ahí para que todos opinen qué nombre le vamos a poner a esta belleza. Y ahorita la voy a soltar para que se vayan de su mamá, tranquila, para que vaya ahí a